Do you fear the modern world? Bonjour tout le monde! Il y a 8 ans, le magazine Néoprog recevait en promotion un petit bijou signé par une formation toute jeune. Le premier album de Earthside, A Dream In A State. Il aura fallu patienter jusque cette année pour que le groupe sorte son second opus, Let The Truth Speak. Une longue attente amplement récompensée. Une des particularités de Earthside est de ne pas avoir de chanteurs. Toutefois, leurs albums ne sont pas composés que de titres instrumentaux. Pour la voix, ils font appel à des pointures, comme par exemple Daniel Tompkins. Leur musique navigue entre post-rock, cinématique, métal et tout ce qui leur fait envie en fait, comme le prouve par exemple le titre The Lesser Evil. Cela donne un album de plus d'1h15 qui s'écoute en musique de fond comme en immersion au casque. Parfois on se laisse porter, parfois on s'accroche au bastingage pour ne pas chavirer. 1h18, c'est la durée de 2 33 tours rouges bien remplis, et pourtant qui passent trop vite. Il faut dire que le paysage musical est varié comme les voix qui se succèdent. Et ce qui aurait pu devenir un patchwork sonore se révèle finalement d'une grande unité narrative grâce au génie de Earthside. Sur les 10 morceaux de l'album, 4 tournent autour des 10 minutes et le plus court, Vespers, ne dépasse pas les 3 minutes. Parfois la musique déborde de cordes, comme dans Let The Truth Speak, mais le groupe s'essaye également au cuivre, ce qui est plus inhabituel, dans The Lesser Evil. Le style symphonique post-rock cinématique gent est presque la norme sur cet album, avec des sections de batterie souvent époustouflantes et des guitares mandolines, comme dans le dernier titre. Durant ces 78 minutes, plusieurs morceaux m'ont tout particulièrement interpellé. Le premier est We Who Lament, avec Ketura au chant, qui apparaît sur le second titre. Sans être franchement démonstratif, il dégage une grande puissance intérieure sur une forme quasi post-rock cinématique. Ensuite, il y a le magnifique instrumental post-rock Watching the Earth Think de près de 12 minutes qui, après un début relativement intimiste, explose peu avant la moitié pour retomber rapidement. Impossible de passer sous silence également le trait cuivré de Lesser Evil, qui nous prend presque à chaque fois par surprise, d'autant qu'il dure pas loin de 11 minutes. J'ajoute à la liste Denials Aria, le seul titre avec du chant féminin accompagné au violon. Et pour finir, je termine avec All We Ever Loved, post-rock cinématique à souhait avec un délicieux passage de guitare mandoline et de grandes orgues. J'attendais tellement le nouveau Earthside qu'il risquait d'être propulsé directement au sommet du podium avant même d'être écouté. Sa découverte n'a pas refroidi mon enthousiasme, donc dépêchez-vous d'aller sur Bandcamp écouter la merveille. Vous m'en direz des nouvelles. C'est tout pour aujourd'hui, et c'est déjà pas mal, moi je trouve. N'oubliez pas de cliquer sur le pouce si vous avez aimé cette chronique, et si vous voulez suivre les prochaines, abonnez-vous. À lundi prochain. Bisous.